أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гетген жума гюн, къардашларым, биз официальный сбор объявить этгенбиз дагъы. Бу жума акъча жыяякъбыз деп айтып, шу Палестинадагъы, Гъаззадагъы бусурман къардашлагъа. Шу къол узатыв бусурманлардан бир-бирине кёмеклешив. Шу замангъа гелип турагъан акъчалар да бар. Иншаллагь, шону гьакъындан да билдирермен сизге. Дагъы, гертиден де герти бусурман адам, шулай бир башгъа бусурман адам чарасыз болгъан заманда, къыйынлыкъгъа тюшген заманда табулмакълыкъ бизге туврадан-тувра Аллагьу Тааланы чакъырывудур. Гьали адамланы эсине гелмеге бола, о къайдагъы Палестинадыр, къайдагъы Гъаззадыр, о къайдагъы бусурманлардыр, олар бир-бирин танымайгъан. Дагъы олагъа не себепден кёмек эте деп айтып берип, бир динсиз адамланы эсине гелип къалмагъа бола. Сонг тюрлю адамланы эсине гелмеге болуп къалмагъа бола. Сонг адамны заифли, иманыны заифлигини эсинден гелип къалмагъа бола. Бизге буса Къуран аят, олар таныйгъан бусурмангъа кёмек эт, танымайгъангъа этме деп айтып айтмай. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ва сиз кёмекчи болугъуз деп айта яхшылыкъгъа. Бир-биревге кёмек этигиз яхшылыкъгъа, Аллагьдан къоркъмакъгъа элтеген ишлеге, гюнагь ишлеге кёмекчи болмагъыз бир-биревге, дагъы душманлыкъ этеген ишлеге де кёмекчи болмагъыз деп айта. Шу туврадан-тувра Къуран аят бизин чакъыра, къардашларым, яхшылыкъгъа этилеген ишлеге кёмекчи болмагъа бусурман бусурман адамгъа. إن من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде эсгериле: инсанланы арасында бир-бир тайпа адамлар бардыр. Оьзлер яхшылыкъны ачгъычлары болгъан, яманлыкъны бегитеген киритлери болгъан деп айта. Ва инсанланы арасында бир тайпа адамлар бардыр, оьзлер яхшылыкъны бегитеген киритлери болгъан, яманлыкъны ачагъан ачгъычлары болгъан деп айта. فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه. Уллу сююнч, тӀуба болсун, сююнч болсун ол адамгъа, оьзюне Аллагьу Таала оьзюню къолуна ачгъычларын берген яхшылыкъны. وويل لمن جعل الله مفاتيح الشر على يديه. Ва адашый болсун, вайлун деген жагьаннемни ичиндеги къол болсун ол адамгъа, оьзюне Аллагьу Таала дагъы оьзюню къолуна яманлыкъны ачгъычларын берген деп айта. О саялы, къардашларым, яхшылыкъгъа эгер бир имам чакъыра болса, яда буса бир охугъан адам чакъыра болса, яда бир бусурман къардашынг сени бир яхшылыкъгъа чакъыра болса, шогъар ортакъчылыкъ этегенлерден болсанг сен, яхшылыкъны ачгъычысан. Янгыз бу иш тюгюл, башгъа ишлерде де. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: أمركم بالتواد. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бусурман адам бусурман адамны сюймекликге, рагьму этмекге чакъырды деп айта. مثل المؤمنين في تودهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: муъминлени бир-бирине бакъгъан якъдагъы сюювюню масалы, бир-бирине бакъгъан якъдагъы рагьму этмеклигини масалы, бир-бирине бакъгъан якъдагъы языкъсынмакълыгъыны масалы адамны бир къаркъарасыны масалындадыр деп айта. إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Инсанны къаркъарасындагъы бир саны эгер де авруса, оьнге савлай къаркъарасы шону дагъы юху табып болмай, къызына безгек тутуп, иссилиги гётерилип, нечик шолай давлениясы гётерилип, оьнге башгъа къыйынлыкълар гелип, юхлап юху табып болмай буса, шогъар къыйналмакълыгъындан, шо ери авуртмакълыгъындан, бусурманланы да шолай бир дюньяны бир башында болсун, не ерде болсун, бусурманлагъа бир къыйын гелген заманда бусурман къардашына шо кепинде адам языкъсынагъан болуп, жаны авруп, къыйналагъан болмагъа тарыкъдыр ва рагьму этмеге тарыкъдыр, ва бусурманлар бир-бирини сюювю шолай да болмагъа тарыкъдыр деп айта. المسلم أخو المسلم, бусурман адам бусурман адамны къардашыдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Дагъы бусурман адамны гьакъларындандыр бусурман адамгъа гери, гишиге болагъан заралдан гери урулмакъ. Дагъы гишиге этилинеген зулмудан гери урулмакъ. Бусурман адам оьзюню бусурман къардашына бек рагьмулу болмагъа тарыкъдыр. Огъар ону сёзю булан, тили булан, къолу булан ва башгъа яман амаллар булан инжитмеге де ярамайдыр. فإن في أذية المسلمين إثما عظيما، قال الله عز وجل. Бусурман къардашын инжитмакъ да гиши сёз булан, мысгъылламакъ булан, гьар бир иш булан, шону ичинде бардыр уллу гюнагь деп айта. Аллагьу Таала Къуран аятында айта: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Ва алай адамлар, оьзлер муъминлени ва муъминат къатынгишилени инжитеген, оьзлер этмеген зат булан, алай адамлардыр, олай инжитеген адамлар уллу бугьтанны гётергенлер ва ачыкъ болгъан гюнагьны есилери де дурдур деп айта. Шолай болгъан заманда, къардашларым, бу гюнлерде биз гёрюп турабыз бизин Палестина бусурман къардашларыбызгъа болуп турагъан гьалны. Бирдагъы, бирдагъы бизге картиналар ачылып геле, гьали къарасагъыз, Сирияда этилип турагъан зулмуланы гьакъындан, Сириядагъы бугюн бу сагьатгъы дагъы нечесе йыллар булан тутсакъны ичинде сакълап, асламакъланы йиберип, олагъа ашатып, тюйюп, токъалап, зулму этип, тутсакъны ичинде нечесе йыллар булан гюн гёрмей, гюнге чыкъгъан заманда гёзлери гёрмейген болуп адамланы, шончакъы да инжип, аш бермей, сув бермей, гьатта итге жан да бермейген кюйдеги условияларда сакълап, шо кюйде турагъан адамланы да гёребиз, къардашларым. Бу Палестинаны масъаласында да жугьут этедир деп айтып айта эдик. Бизин бусурман пачалагъа да не зат гелген, не къыйын гелген, гёресиз, бусурман пачалар да Аллагьу Таала оьзлеге Къуранны берген, переводун билеген, араплардан тувгъан оьзлер де оьзюню халкъына шулай зулму этип къойса, къардашларым, Аллагьу Таала гётерерми дагъы? ولا تحسبن الله غافلا عما تعمل الظالمون، عما يعمل الظالمون. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Сен Аллагьу Тааланы гьисаплама», — деп айта. Аллагь гъапул, билмей, эшитмей, гёрмей деп айтып берип, ол адамланы зулму этеген деп айта. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Аллагьу Таала оланы къоюп турадыр олай гюнге, تشخص فيه الأبصار, оьзлени гёзлери бозарып, шулай тигилип къарайгъан, къоркъувланы гёрмекликден, къыямат гюнню уллулукъларын гёрген заманда, къыямат гюнню къоркъувларын гёрген заманда гёзлери шулай тигилип къалагъан гюн бар деп айта, къыямат гюн деген. Шо гюнге къоюп турадыр Аллагьу Таала оланы деп айта. Аллагьу Таала оьзю гьар бир адамгъа, башгъа тюгюл бизде болсун, къырда болсун, не ерде болсун, бир азгъына оьзю гьар гьакимлик берди буса, власть берди буса, шол адам халкъдан айрылмагъа башлап, къатлав болуп, оьзюню гёрюп, оьзюню билип, оьзю гьар уруп, халкъны гьайын этмеген заманда, муна шу гюнлерде шу Сирияда болуп турагъанда йимик, ахырда бир гюн, къардашларым, инсанлар гётерилип чыдап болмайлы, зулму пачаны оьзюню де къачып айры гетеген гьалгъа сала. Шолай ярамайды бусурман пачалагъа. Бусурман пачалар оьзлеге Аллагьу Таала берген шончакъы да уллу, арив дюньядагъы гьюрмети булан, абуру-сыйы булан, байлыгъы булан, онгайлыкълары булан, имканлыкълары булан оьзюню тюбюндеги халкъны гьайын этип, оланы уьстевюне эки яндагъы жугьутлар Палестинагъа гире буса да, башгъа ерге гире буса да, бу бусурман къардашларыма тийме деп айтып айтагъанны орнуна, оьзюню гьукуматыны ичинде де шулай зулмуну юрютюп, къардашларым, 40 нече йыллар булан бир пилотну янгыз оьзюню халкъына восстание этген заманда неге атышмагъан, неге бомба ташламагъан, неге оьлтюрмеген, шогъар отказ этген деп айтып берип, 43 йыл сакълагъан янгыз бир адам, ярайгъан затмы дагъы? Неге оьзюню интереслерин неге якъламай деп айтып берип. Адиллик яхшы зат бола, Жамматдин агъав айта эди, гюнагьындан Аллагь гечгир. Адилли пача яхшы бола дей эди, шулай боркун бир гече чыгъып гетсе де, гьа, борку бар деп, шондан да къоркъа халкъ дей эди. Адил деп айтып айтагъан зат башгъа, зулму этмек деп айтып айтагъан зат башгъа. Халкъынг эсен, ашамагъа, гиймеге опурагъы да ёкъ заманда, оьзюнг алтындан этилинген унитазлар булан, багьалы-багьалы машинлер булан сюйген кюйюнде айланамысан, о да тюз болурму дагъы? Аллагь бар чы оьрде гёрюп турагъан, тюзювайын этеген. Магъа неге берген экен шу пачалыкъны деп айтып берип, ойлашмагъа тюшедир гьар бир бусурман адам. О не йимик бизде болсун, юртда болсун, районда болсун, не ерде болсун, гьаким болгъан адам, азгъына Аллагьу Таала оьзюгер онглай берген адам бусурманланы гьайын этмеге, тюбюндеги халкъны гьайын этмеге герекдир. Шолай этсе, уллу даража да бардыр, шолай этмесе, Аллагьу Таала шол адамгъа да зулму этгенине гёре такъсырлыкъ этедир. Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «ومن مشى مع مظلوم حتى يثبت له حقه ثبت الله قدميه على الصراط يوم تزول الأقدام». Ким, деп айта, оьзюню бир бусурман къардашы булан бирче юрюсе, деп айта, оьзюгер зулму этилинген. Я шугъар сен неге зулму этдинг деп айтып берип. Шу сен чыгъарып алгъансан, топурагъын чыгъарып алгъансан, машинин чыгъарып алгъансан, акъчасын чыгъарып алгъансан, бер гьали, къайтар гьали деп айтып берип, шону, шо этилинген зулму этилинген адамны гьакъын тюзлемек учун, шогъар кёмекчи болуп, аягъын абат алса, деп айта. «ثبت الله قدميه على الصراط يوم تزول الأقدام». Сират кёпюрню уьстюнде Аллагьу Таала адамланы аякъларын чайкъап, аякълары сыргъалап тюшюп гетеген гюн, шо зулму этилинген адамгъа, мазлум адам деп айта огъар. Оьзюгер зулму этилинген адам, осал яшагъан адам, оьзюгер кёмек тарыкъ болгъан заманда, шо кёмекчи этген ишине гёре Аллагьу Таала шол адамны аякъларын бегитип, Сират кёпюрню уьстюнде тайышмайгъан кюйде, таймайгъан кюйде сакълар деп айта. Бек басып, оьзю герти кюйде басып, уверенный кюйде юрюп болагъан кюйде Сират кёпюрню уьстюнде. Бираз, къардашларым, бугюнгю бу сагьатгъы гьал Сириядагъы, ондан курдлар дей, ондан шиитлер дей, ондан суннитлер дей, ондан повстанческий отрядлар дей. Бугюн бу сагьат бек уллу сююнеген адамлар бар. Сириядагъы зулмучуну тайдырып, шулай гьал гелди деп айтып берип. Ону тайдырагъангъа кёмекчи болгъанлар бугюн бу сагьат Америкада эсгериле онда, онда Израильде эсгериле тайдырагъангъа кёмекчи болгъан деп айтып берип. Биз де сююнебиз, зулмучу пача тайгъанына, зулму этгенине халкъ бираз сама рагьатланар деп айтып берип. Тек къоркъма да тарыкъ, бусурманлар тангала бириси гюн, тангала бириси гюн шо тайгъан пачаны орнуна ондан да къолайсыз пача гелип, дагъы да бир зулму этермикен деп айтып. Бугюн бу сагьатдан о голландские высоты деп айтып, Израиль юлкъуп алды. Нечесе он йыллар булан бирче мечтать этеген тавларын чыгъарып алды. Бугюн бу сагьат, пользуясь случаем, агьа, дагъы бермейбиз деп айтып берип Сириягъа. Неге? Оьзлени къабургъаларын бегитмек учун. Ондан Турция мунча ерге мен гиремен деп, олар претендовать эте. Башгъа-башгъа къоркъагъан ерибиз, биз таныйгъан алдынгъы Сирия, биз гьажгъа барагъан замандагъы берекетли топуракъ, оьзюню ичинде кёп-кёплер пайхаммарлар болгъан топуракъ, алайгьимуссалату вассалам. Шу бир тюлкю пайлавгъа тюшюп, ондан жугьут Израиль, мундан Америка, ондан НАТОгъа чомулуп, ондан гьар ерге чомулуп, шулай бир гесек-гесек этип, Сирия деген гьукуматны ёкъ этип къоярмикен деп айтып эди. О саялы, къардашларым, Сириядагъы къалмагъал битген деп гьесапламайыкъ. Аллагьым, шу зулмучу пачаны тайдыргъанда йимик, бир оьзюню шу Сирия халкъыбызны рагьму булан сакълайгъан, гьукуматын да сакълайгъан, халкъгъа да языкъсынагъан бир адилли пачаны тургъуз, Аллагьым, бусурман пачаны. Сенден къоркъагъан деп айтып, шулай дуаларыгъызгъа къошугъуз, къардашларым, шулай этсек тюз болажакъ. Сонг, къардашларым, адамланы арасында гьали шу биз этип турагъан ишге гёре шулай сёйлейгенлер бола. Я булагъа мунча къаратмагъа не бар экен, не тарыкъ экен деп айтып берип, шулай сёйлейгенлер бола. Биз эс этсегиз, бир юртну ичиндеги жамаат арасында да бола олай адамлар. Гьали бир ерде бир билкъа бола буса, бир ерде бир яхшылыкъ этиле бола болса, шо адам башында токътай шо ишни. Башында токътай. Неге? Бир зувап иш деп айтып. Гьатта оьзюню яшларын къуршап, огъар гёре айлыгъы ёкъ буса да, бир зат ёкъ буса да, къардашларым, яда буса оьзюню кисасындан чыгъарып буса да, шолай ишлеге, зувап ишлеге ортакъчылыкъ этмеге къаст эте. Шо адамланы гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислеринде шулай айта. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «إن لله عند أقوام نعما أقرها عندهم، يعني جعلها ثابتة عندهم». Аллагьу Тааланы бар деп айта бир-бир тайпа адамлары, Аллагь оьзюню ниъматларын шо адамланы къырыйында къойгъан деп айта. Байлыкъ берип, савлукъ берип, имканлыкъ берип, гьакимлик берип, Аллагьу Таала оьзюню ниъматларын шоланы къырыйына къойгъан деп айта. ما كانوا في حوائج المسلمين ما لم يملوهم. Алай адамлардыр олар Аллагь ягъында. Аллагьу Таала шолагъа байлыкъ берген, баракат берген, яхшылыкъ берген. Шо адамлар оьзюню бусурманланы гьажатларына табула тургъан чакъы заманны ичинде деп айта. فإذا ملوهم نقلها الله إلى غيرهم. Ай, менден къайры дагъы адам ёкъму шуну этмеге деп къол силлеген заманда деп айта, яда талгъан заманда Аллагьу Таала шо баракатны, шо байлыкъны шо адамланы къолундан чыгъарып алып башгъалагъа бередир деп айта. О саялы инсан не чакъы мангалай тери булан ишлеп турса да, Аллагьу Таала баракат бермесе, Аллагь байлыкъ бермесе, Аллагь савлукъ бермесе, Аллагь муратларына етишдирмесе, бир адамлар бир башына да чыгъып да болмай. Инсан шюкюр этмеге тарыкъ, Аллагьу Таала оьзюне имкан берген буса, возможность берген буса, савлукъ берген буса, байлыкъ берген буса, агьа, мени къолум булан, мени къаркъарам булан Аллагьу Таала себеп этген шу ишлеге, шо пакъыр бусурманлар етишмеге, мени де шогъар ортакъчы этген Аллагьгъа шюкюр болсун деп айтып берип, ялкъмайлы шо саваплы ишни юрютюп турсун деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Неге тюгюл эсе, инсан шо ишден ялкъса, Аллагьу Таала шо баракатны тайдырып къояр деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелип булагъа баян эте ва айта шу ишни уллулугъун. فيقول صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам айта: ما من عبد أنعم الله عليه نعمة فأسبغها عليه ثم جعل من حوائج الناس إليه فتبرم فقد عرض تلك النعمة للزوال. Инсан Аллагьу Таала оьзюне берген яхшылыкъны инсанланы муратларын битдирмек учун шону пайдалы ёллагъа къоллап бажармайлы, ялкъып къоюп къойса, шо Аллагьу Таала оьзюне берген байлыкъны да, ниъматны да гетмекге себеп этген адам оьзю шо адамдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде, къардашлар. О саялы бугюнлерде шу Палестинагъа этип турагъан садагъалар, къардашлар, Аллагь къабул этсин, лап да гьажатлы ерлеге этилеген садагъалардандыр. Озокъда, артыкъ болуп да, любой юртну алсакъ да, любой юртну ичинде де гьажатлы адамлар да, чарасыз адамлар да ёкъ тюгюлдюр. Хотя Палестинадагъы, Гъаззадагъы адамлар булан тенглешдирген заманда биз бу сагьат пачалар ашайгъан йимик ашайбыз, пачалар яшайгъан йимик яшайбыз. Дагъы не зат айтасан? Шу от якъмагъа бир агъач гесек табып болмай. Газ да, ток да ёкъ да, гьали ашны иссете болсанг, яшгъа, биревге, бир затгъа, шу агъач гесек сама ёкъ, шону да сатып алмагъа борчлу, азгъына затны иссетмек учун. Шончакъы шолай условиялар. Бир ерге алып барып, къазанланы, гьали шу иш булан доланып турагъан адамланы сёйлетип къарасанг, айта. Къазанланы алып барып, шолай бир лап да бир чарасыз районгъа алып баргъан заманда къарасанг, шу хомусгъа, шу уясына бир зат ташласанг сен, нечик тешиклерден чыгъып геле буса, шу авма турагъан уьйлерден, авма турагъан уьйлерден, бир палаткасы бар адам, уллу бай адам. Палаткасы булан оьзюню ожагъында яшап болагъан адам уллу бай адам. Шу авма турагъан, эки къаты бузулуп, эки къаты къалгъан, тюбюнде ярты-ярым болгъан авма турагъан прешиналар булангъы, ярмавлар булангъы, гьар сан сайындан акъырап, оьнге зат чыгъагъан, ел гиреген, сувукъ гелген, шолай уьйлерден чыгъып-чыгъып геле дей. Бир тавуш этген заманда, аш-сув гелтирген заманда, къазанлагъа къакъгъан заманда, къычыргъан заманда адамлар. Шолай чарасыз экен. Неге? Аллагьу Таала бу къулларда шоланы шолай сынап тура, къардашлар. Инсан артыкъ болуп этеген садагъасы болмай. Амма инсанны лап да артыкъ этеген заты садагъадыр. Неге тюгюл эсе, оьнге заты инсанны гьар бириси тегиш болуп, огъар гьисап-суал этилинип, тангала къыямат гюн къайда харжладынг, къайдан къазандынг, гьалал ёл булан къазангъан еринг не ерге бердинг, не затгъа бердинг деп айтып, мундан суал этилинежек. Аллагь ёлуна, бусурманлагъа садагъа этеген зат буса, къардашларым, ахыратгъа хазна болуп, уллу саваплар болуп, бизин къаршылайгъан шолай ниъматлардыр, саваплардыр. قال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалам айта: أن تتصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى. Садагъаны лап да яхшысы къайсыдыр деп айтып, Пайхаммар алайгьиссаламгъа соралынгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Сен садагъа этмакъсан сени савлугъунг да бар заманда, оьзюнгню бир къызгъанч заманынгда, пакъыр болуп къаламан деп къоркъагъан заманынгда, бай болмакъны да умут этеген заманынгда». Агьа, нечик заманы бола оьзюню? Бир яшлар да оьсюп геле турагъан заманда, лап да гьажатлы заманы бола инсанны. Яшланы уьйлендирме харжлама тарыкъ, огъар харжлама тарыкъ, бугъар харжлама тарыкъ. Яшланы муратлары битди дейсен, дагъы да чыгъа, дагъы да чыгъа, дагъы да чыгъа. Шолай лап гьажатлы заманынгда, оьзюнг харжлама тарыкъ заманынгда чыгъарып, юлкъуп алып, башгъа бусурман къардашгъа бермеклик деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, лап да сыйлы садагъадыр деп эсгерген оьзюню гьадисинде, алайгьиссалату вассалам. О саялы, къардашларым, дагъы Палестинде гетирилеген садагъалар савабы артыкъдыр. Неге тюгюл эсе, онда къылгъан намазлар да артыкъ. Палестина, Газза, Акъса межит, къардашларым, бусурманланы биринчи къыбласы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Миъраж гечесинде Маккадан туруп, оьзюгер багъып Аллагьу Таала юрюмеге борч этген ер. Аллагьу Таала къургъан экинчи уьюдюр ер юзюндеги, инсанлар намаз къылсын деп айтып берип. Сонг да юзлер булан пайхаммарлар гёмюлген ердир. Ибрагьим алайгьиссалам йимик, Лут пайхаммар алайгьиссалам йимик, Муса пайхаммар алайгьиссалам йимик. Оьнге пайхаммарлар да тилеп: «Аллагьым, шонда мени дагъы гьижра этмеге изну бер», — деп айтып берип, шолай баргъан, умут этген ерлеридир. الذي باركنا حوله, биз ону дёрт де ягъына берекет этген деп Аллагьу Таала эсгерген ердир. Къуранда тувра да, тувра тюгюл де 70 керен Аллагьу Таала эсгерген ердир, къардашларым. Атын эсгерген биргине бир межитдир Къуранда, Акъса межит, къардашлар. О саялы кёп ишаралар бар бизге, бугюн шундагъы халкъгъа, Палестина халкъгъа кёмек этигиз деп айтып берип, этме сюеген адамлагъа. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Гетген жума гюн биз билдирген эдик. Билдирген эдик, шулай бугюн сбор этежекбиз деп айтып, Алимирза гьажи шунда салгъандыр ящиклени. Дагъы шулай тилейгенлер де бар. Ярай, мисал учун, гьажи, пенсиялар гелмеген, бугюн 13-ю. Не перевод этип болмай турабыз, не берип болмай турабыз. Бир-эки гюн дагъы да къошма ярамаймы деп айтып, къошайыкъ, башгъа бир гюн, эки гюн къошгъан учун дюнья бузулмас. Шу пенсиялар гелсе, биз де бер дедик деп айтып, дагъы бугюн таманла пенсиялар бермеге тарыкъ гьукумат, биз англагъан кюйде. Бу саялы бир-эки гюн дагъы да къошарбыз, шоланы топлап жыйып, Аллагь буюрса, ким биле, бу гезикде алда гезикни оьзюбюз оьзюбюзню харжлап чыгъарып, шулай ону етишдирмек учун саякъчылыкъ этме тюшсе де, иншаллагь, шонда да барарбыз, тарыкъ болса. Бугюн бу сагьатгъа жыйылгъан акъча, къардашларым, шунда затгъа деп гелгенин айтып эсгерейим. О телефонгъа йибере туруп адамлар, Аллагь рази болсун, Аллагь къабул этсин. 820 минг манат бир гелген эди. Муна бугюн де 42 минг манат шунда да бар. Гьали бугюн жыйылгъанлар булан, гьали шу бир-эки гюнню ичинде жыйылгъанларын жыйып топлап, бизин жамаатыбыздан болагъан кёмекни, иншаллагь, шунда етишдирмекни гьайын этербиз. Аллагьу Таала къабул этсин, баракат этсин, ахыратыгъызгъа пайдалы этсин. Садагъаланы этеген заманда Аллагь учун болсун, я Аллагь, этилеген садагъалар, дагъы балагьлардан гери урагъан садагъалар болсун, аврувланы алдын алагъан садагъалардан болсун. داووا مرضاكم بالصدقات деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Сиз дагъы аврувларыгъызны садагъа булан дарман этигиз дей. Къарагъыз бу сёзлерине Пайхаммар алайгьиссаламны: аврувларыгъызгъа дагъы садагъа булан дарман этигиз дей. Гьали биз нечик этебиз? Авругъан заманда докторгъа чабабыз, дарманлар алабыз, уколлар алабыз, таблеткалар ичебиз, нетебиз. Да, муну инкар этип, муну гери уруп айтагъан зат, бу озокъда, медицина бар зат. Бугъар да бармагъа тарыкъ, этмеге тарыкъ. Себеп, Аллагьу Таала о дарманлардан себеп этген. Ону уьстевюне Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, янгыз шуну булан къоймай дей. Аврувну береген кимдир? Аллагь. Аврувну алдын алагъан кимдир? Аллагь. Аллагьым, шу бир чарасыз ерге садагъа эте тураман. Шу къыйынымда бар дагъы, шу аврувларымдан мени сен азат эт дагъы, сен шифа эт дагъы, дарман эт дагъы, себеп эт дагъы деп айтып берип, шолай чарасыз ерлеге сиз аврувларыгъызгъа да садагъа булан дарман этигиз дей. Шолайлардан болмагъа Аллагьу Таала насип этсин. Бир дагъы билдирив, гьали 13 декабрь, 10 февральге ерли гьажгъа барагъанланы документлерин принимать этебиз деп билдире бизге. Айлангъан сайын, сыйлы къардашларым, 2 ай къалып тура. Мен мундан англайман, мен де барма сюемен, мен де барма сюемен деп айтагъанлар, мени булан барма сюемен деп айтып айтагъанлар оьзлер де, чё-то гелип язылмай тура. О саялы списоклар болмаса, не болмаса, документин жыйма башламаса, къардашларым, ярамай. Шолай барма сюеген адамлар бар буса, ёлугъугъуз, язылыгъыз дегенлей, Аллагьу Таала етишдирсин, я Аллагь. Амин. Гьали башлап бирден олай гелди бугъай.